Вӗсен пенси пирки шутлама иртерех-ха. Хальлӗхе ӑна йӗркелеме те пуҫламан. Анчах пенси фончӗн ӗҫченӗсен шучӗпе канлӗ ватлӑха ҫамрӑкла палӑртма пуҫламалла. Ҫак тӗллевпе республикӑри 46 вӗрентӳ учрежденийӗнче уҫӑ уроксем ирттернӗ. Вӑл шутра Шупашкарти ӳнер училищинче те. Ку кичем лекци мар. Пулас дизайнерсемпе художниксем пенси мӗнле йӗркеленине, унӑн калӑпӑшне мӗн витӗм кӳнине тата ятарлӑ калькуляторпа ӑна мӗнле шутласа кӑлармаллине вӗренеҫҫӗ. Ҫамрӑксен ыйтусемпе сӗнӳсем те сахал мар. Арҫынсем паян хӗрарӑмсенчен сахалтарах пурӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӗрарӑмсем пенсие маларах тухаҫҫӗ. Тен, вӗсене вырӑнпа улӑштармалла, сӗнет залта ларакансенчен пӗри. Теприсем ку шухӑша хирӗҫлеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем хӑйсен пенсийӗпе кӑсӑкланма пуҫлани куҫкӗрет. Ҫакна Пенси фончӗ уҫӑ алӑксен кунне ирттернипе, шкулсене, университетсемпе училищӗсене тухса ҫӳренипе те сӑлтавламалла. Пенси пирки шутласа илсен сахал мар ыйту ҫуралать теҫҫӗ студентсем. Страхлакан пай пухӑнакансенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Ҫакӑн йышши уроксем ытти шкулсенче те иртӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗлӗве тӗрӗслес тӗллевпе конкурссем те йӗркелеме палӑртнӑ.